Pour appeler la banderole. Nitsobaliwa ni wangu. Ehe. Ndrongoo tsa zandiso tsanganya. Inshallah, ze banderole kazidja zubu. Ali Mbaye hafanyi hazi yahahe kawaida. Sha, namkeradhi msifunge ze banderole harumwa mikoba. Wafunge ze banderole harumwa mikoba na watowe. Wandru wahe dini ya wazamba pvanu kana mtuwe. Shirika mndru swambiyo, mndru swambiyo. Mdjiusu, harumwa hindjeleka, ari. Esheleka mndru swambiyo, mtsodja mdjiusu wanyu. Na? Sha le djindru lilo kamtsina mali zingarando. Ayi, oya djata she hitswa shahahe. Vas-y, salam. Donc, un journaliste mal formé est égal à désinformation. Usiku wahe mtrangazadji ha daraja ya dunia. Shorana mabora na wacho. Ando kwa roho, ngela de mwikamilishe eri wonele taweli lituka, yo lugano joka. Kozeka, Karta la hotel. Karwasuli karta la, karta la radio Ngazidja. Hama yeli mzionao, ngaridjihundrao pvanu Place Kartala. Ikao ngarilindao harumwa dakika 5 waswili 10, rirohe, rifanye marche, rangu nda pvanu Kartala, waswili harumwa ye place ya Uhuru. Zinu ngaritsahao ridjunganye pvwadzima ne dunia, ili risherehi usiku mhuu wahe matrangazo. Rionese wadjau utukifu rilo nuwo harumwa yentsi yahatru, holiho ndo msasanyiwa wahe ye matrangazo nezi iliyo ye makati yanu. Ndrongoo ikao kazaparo mkini harandzi marais wakao dja pvanu, ha bahati mbi, e safari leo mtrangazadji nge harumwa haufu na twamaya, holiho nde hazi ikao ndo yaifanyao. Haizo nusu wadjidai watrangazadji, wadjihudumu, wamenye ye sherehi ya leo yinu, sha ama nusu harimwa si karidja kubali rengwa otage ni baadhwi za wandru ikao ngwatsahao faida za nafsi ya oha mfaume, wasasanye matrangazo yahatru yanu. Haizo leo ridjihudumu ili ridje risherehi usiku mhuu wahe ye mtrangazadji ha udjunganya pvwadzima ne dunia. Hadhir. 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 Songu djo, ngusinye mijarada. Mwanao Kaisan Ahmed Kaisan ikao halawa mwe radio ya Muhoro, hasa hawaswili pvanu Kartala. Wandru wararu wafanya direct wadjo menya hindri. Wandru wararu wadjo kufa direct wadjo menya hindri. Ana e rais waheshime Mandela, Ober Rashid ikao harenge uvumzi wa maha mili harumwa ye matangazo. Sha leo hanu afadhali yadja yadjunganye sawa no wananya. Ober Rashid, ikao harumwa manukaya, holiho nde mashangazo ne ze tabu zihundrao ye mtrangazadji, hanu afadhali yadjinike maha mili yaziye matangazo sha amma. Ukaya watrangazadji zinu tsi zile mtuzi. Watrangazadji ngwaona ye wadjibu, ngwaona ye faradhwi, waona izifusi ziwarwao. Sha narelewe ndo uka mtrangazadji we tsi mndru masikini. Yena wo usikini wa mataka na wo usikini wa djirma, sha hikima ngefanyao hazi ha faida hele twaifa la Komori. Zo riamini udo ukaya mtrangazadji Mkomori ibidi yanikwa ilmu, yahundre ilmu, ili ritowe ze balbala ne ze silsila zilio. Hauka le tasi we mtrangazadji, omtsana we animateur, ye masihu we halanda. Yo nde mbwana nkuu yabidi ritre ndziani, nasi ngariamini uka wakati uja. Mwishiya ze rai za Ober Rashid, ikao we mtrangazadji, sha wadjau we nde rais waheshime Mandela, kungumanyo la utsaha ze haki za kibinadamu. Mwamalika yo siku ya leo unu, ngena maha mili yasa yadjiuzulu harumwa ye matangazo, sha amma hanu afadhali leo inu yadje yangariye watrangazadji wa Komori. Maha mili hadjinika uvumzi ili yaziye matangazo, sha amma leo hanu afadhali yadje yangariye owananya ha usherehi usiku wa leo unu. Apvo haizo, e gendarmerie ya twaifa isa ngiyo hosoni mwa watrangazadji ili wawapvirilie hata wawaswili harumwa ye place ya Uhuru. Apvo, esha riziya pvanu, ile autorisation ranikiwa, rinikiwa karohe pvo saa raru kamili. Apvo e saa raru eka iwaswili, apvo ngedjoka wadjibu ritowe mndru pare, hawaswili harumwa e place ya Uhuru. Pvanu ikao ngaridjo towa ze hutuba, ne mahoza, ne ze tabu zihundrao ye mtrangazadji. Harumwa makati yanu Ibrahim Yusuf, wahe Mayotte Première, RFO, nane Al-Watwan haisa hawaswili, ha udjunganya sawa no wananya watrangazadji waaminio ye hazi ne ze tabu zihundrao ye mtrangazadji mkomori. Yo mweshezani wakaya watolwa communiqué ni baadhwi ya mafujari wadjihontsi yoka watrangazadji e masihu ya djana. Rangu ndo usiku wa djana ya ukaya omwendo wa amani wahatru unu upulwa, endo pvanu ikao wendji harumwao wahi waelewa le suala linu. Sha ama si wahandjume rielewa ukaya ngepasao ritsanganyihe ndasi no wananyasi watrangazadji ha ufanya omwendo wa amani unu, ha ukaya eze tabu zahe mtrangazadji ngizo zindji kabisa. Reka nde ze mbulio, reka ndo mdjusi we masihu ya uzilwe e majournal. Eze presse watsitowe majournal yahao. Na zindji zindji zitaabishao mtrangazadji. Leo inu ngaridjo hundra ishabaha rionese e mahoza, ne adhabu, ne kufuru ritsimbiwao e makati yanu. Fikiri. Ngaronao wendji. Ama fundi watru, ziki watru, mudiri watru, Ahmed Ali Amir. Doyen Mshangama ngwadjihundrao pvanu wadjau. Ngamonao eze rayi za watrangazadji, ya ukaya e safara leo inu, kapvatsi mndru tsoka uyontsi udjo shangaza mtrangazadji. Oliho inu mbwana rifanyao watsina matsatsaliana, watsina uria mndru itsoka uyontsi, watsina ufwaria mndru. Hata mafotografu wadja wandji. Ke mafotografu mtso mahula mtsanganya. Elfani, ngadjarihime. Ayi, katsi bakela ukiri, na mndru ngena konti hazi. Abo sira tule randi sana rabu. Ah, shanganyi wararu. Chabezi, chabezi. Satsi, Ransi wachara. Chabezi ngarochi, labo kamfu. Michael, wo Michael Fe. Hayizo harumwa dakika ndzima pvanu watrangazadji ngwadjo uroha ili wafanye omwendo wa amani hosoni mwa le jeshi la twaifa la amani na mwendo lusu. Tayari wapvirilie omwendo wahe ye mtrangazadji. Asha, lamba kudjodalia. Ya ngo force la bon, kwa bidu hime. Shinga. Obe! Obe nge dahu. Ope Rashid. Wala mdru trende aka cameraman wa orangu, nge hadu filme. Mwana wewe. Iyo djeni. Ngala Tamimu, Tamimu, ne mwene Tamimu izo ya. Asante, hariri roho, roho. Ayi, roho enda ho. Ngenda. Ayi. Ayi. Mwenye hazi yawe ni mdru afanye ya. Ngalo nao doyen, doyen Twamimu asa waswili. Photographe sans frontières, Twamimu asa waswili. Fanya photo, bajo tu, ayi. Ridjoro habari kaka gari. Maganga, maganga. Abandre hebo hari sasi joro kaka gari, sasi gari. Ama deli kao, ngamzidungao. Si watrangazadji wa masiwa ya Komori pia, kartutsa hanu zindji, katsulo tsokaya, ribuliwa. Ritrangaze ha unafasi. Ritsihundre wandru wadja wandza warihule. Zizo no konga rambao, karidja kubali. Na ina mndru ikao, ngwandzo ya tante, ya ukema, uhuria wahe matrangazo yaho wana Komori, watrangazadji wa Komori. Wayatie nkudi, karina ukubali, ngaridjo uhima, riwane na zindrongoo izo, hata rihundre uhuria wahatru, hena mna ikao, weze pia, wana uhuria wa utrangazo. Aizo ngamonao. Watrangazadji wadaiyo, utsodai eze haki. Mwanze kudo bandaya, oigu bandaya ziti. Mtrangazadji ngudai yafanye hazi yahe ha uhuria, ha nafasi ya, na uhaki. Harumwa uoni na ujuzi na ilmu yo muhimu, ili rishinde rihifadhwi ye maendeleo yahe Komori, na ukaya ye mtrangazadji yahundre ye furswa yarumie kalamu yahe, ye mtrangazadji yahundre furswa yarumie zo silaha zahe, ye mtrangazadji yahundre furswa pvwetsina tisizo wetsina goni, wetsina msamiziwa. Zo riamini udo uka ye Komori, kina mndru hwenda, wetsina matangazo, hauka matangazo yarendeha mpia, yarendeha ndo djirima yane, harumwa ulemevu. Izo ritsahao, haina Mkomori yatiniye shiuno ye maendeleo yahe matangazo. Izo ritsahao, haina maendeleo yadjuka utwa ndziani, ye mtrangazadji yaaminiwa, yatekeleze ye wadjibu yahahe. Hama mwishiye makalima ya Ober Rashid, kao mdzima mengoni mwa watrangazadji wasumbufu wahe ntsi yahatru. Haizo, ombuliwa wahe mtrangazadji yadjitekeleze. Inu ngiyo muhimu kabisa. Haizo, haina mtrangazadji utowe hutuba yahahe, ne makalima yahahe. Yashinde usiku wa leo, ya utarajamu hapo usiku wa leo, usiku mhuu wa mtrangazadji. Arombao, ila mna ulo, ezi iliyo harumwa maendeleo usoni. Watrangazadji wontsi wadjuwe ye hazi ukayao iwalazimu. Waka mtrangazadji woyi yekakaya harumwa wandru na wandru sha woyo zingara namna ye hazi ya istahiki ya utrangazadji. Waka mtrangazadji woyi kahandza ndrongoo za ushangazi. Mtrangazadji woyi tsi mndru ukayao nuri. Ali Abdou Mwinyi, mtrangazadji wa haiba. Usiku wa leo unu, sherehe mwirenge namnadje? Sherehe irenge no maana watrangazadji, bilo dje pvanu leo wadjo onesa zo tambishao. Mange usiku wa leo unu, usiku muhimu halisi, watrangazadji, uka leo wadje leo, wadjo onese ezi wandao harimwa ezi ya utrangazadji. Tabu hindri leo uhisio, mengoni mwa ze tabu zindro mtrangazadji Mkomori? Ze tabu ngizo zindji, sha na muhimu, ni maesha ya mtrangazadji na maziro. Mtrangazadji kutabiwa, kwenye hazi ha utabifu katsushi na namna ya maesha. Ya ronge, tabu, ani ngizo zindji, sha bo yo muhimu, kwa mtani, tabisha ya mtrangazadji. Yatsitilwa sembili habari. Yasina takribani maha mili. Ukutwa 12 risipotelea. Hasara. Dunia pia. Shangaziwa bangeye muhimu. Wakati wo wabadilia. E mtrangazadji, inu mbinga nkuu. Usoni mwa ntsi ya uhuria. Ena rione haya ye ntsi yahatru, ri emengoni eze ntsi za huria. Yabo. Ye mtrangazadji. Ye mtrangazadji. Ama, ama kikio cha mtu hazini. Kikio cha mtu. Amdja leo, amanda inu. Madja na rikaya Ntsudjini. Numanga Simoroni. Nabo Mwenyezi Mungu, eli ranungana mwando unu. Amani, rwandzana. Atuka piège ya watangaza na watangazaji. Ndibasule, ndibasule ngapvo watrangazadji, watowa communiqué siku ya djana, yonesa ukaya fête inu hatru inu ipvulwa. Wandru wa mada wandru hantsi daraja hindri. Waona wana razama ukaya, wo uritari mwa piège. Leo uka wanu wamba ngwenda ha gauche, sha wenda à droite. Wao ngarudjuwa ukao watsi wandru kao ngasi mwendo mdzima ndasi nao. Sha wanu wandru kao ngwao harumwa mwendo wahao wa binafsia, sha tsi mwendo waho wendji. Mana ngatsoka hena trois, mhadja na rika Ntsudjini, unu manga Simoroni. Apvo wandru kao ndo amba ndrongoo hama ndizo, watsi wandru kao ngasi hama konyo ndzima ndasi nao, Sha mbo Mwenyezi Mungu ka wandru wao wahundre correction kuhusu ne madhwamana watru wa dju. Marahaba mendji. Ewa, Ahmad Hedi kao ngamziona ngaridjihundrao pvanu Café du Port, hautsaha bo mrambwani, refaliki, Badjanani, ili riwaswili harumwa e place ya hoho hadhwiri mwe hifadhwi, wapvirilie eze hazi zahe mtrangazadji, nano mwendo unu, usiku wa leo unu. Ngaridjo shukuriya ye hifadhwi hakuu ngoliho, ye hazi pvanda mwana wa rekubaliyayo usiku wa leo unu. Ngamdjoka ya watrangazadji waili wa entsi yatru. Na Abdallah Abdou Hassan, na Ubeidillah Mshangama. Ndo le djimbo lihezo makati yanu ili wahundre uhuriya wahao. Ukaya ngwaona mezi mindji kabisa kwadjihundrao magobani. Mtrangazadji, yalihundrao entsi yahahe. Namrenge mbapvi. Namkaze mbapvi. Ikao ngahundrao ye mtrangazadji, ukaya Ubeidillah Mshangama, na Abdallah Abdou Hassan. Wandru ikao wakautrangaza no djunguza ezidjiriyo harumwa entsi, holiho ngwadjihundrao magobani. Nane masikitifu ya Bibi Faiza Soulé Youssouf, nane atufe ili maesha wadjihundra heze tabu ze mtrangazadji, warohe ntsi dju, he mashangaza yadjihundrao ye makati yanu. Haizo, ndo upara e mastehi yahe mtrangazadji yayahundre, yaze haki. Ngarona makati yanu. Abdurahmani Darenga, e sauti. Nasadilwa, nasa, yadjimwendi, yadjimwendi. Riwashinde! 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 Ematangazo yakadamiziwa. Washinde. Wajaula. Bwana sempengo ndahu. Kamtushilo beshele. Azo ngaridjihundrao pvanu Badjanani, haundjia ama amra ya wa Mtsangani. Apvato dakika harumwa dakika 6 waswili dakika 10. Ngaridjo waswili harumwa ye place ya huku, ili wandru watowe ze hutuba. Waonese e masikitifu ne ze taabu zihundrao ye mtrangazadji Mkomori. Haizo, baisha ze taabu zinu ngamzidjuwao raha nasi. Ni mdjihundrao mahsusi ndo pvondze. Sha ama karina uziya ho djitamka. Djitamke rambe zirihundrao. Wakati wo wabadili wale mana mtsogiwa. Wanu wapviri djuwa kwana ukauha. Haya. Ziye mbapvi. Ngaronao Djana Radio, o wasta wa Muhammad Mwinyi Alawi. Hahisa hawaswili harumwa ye mitrendwa, ukaya mdjo kaya, etaba gari djihundra washilu djahu. Kadja mruhusu yakasawa nasi rangu ndo place ya Kartala. Wasaya kwadjadja. Si haudje. Wafanya nayi, ala kulli hal. Watangazaji, kibidi yadunge, watangazaji. Wala wahulwa. Wala wahulwa, wafanya nayi. Wasaya kwadjadja, wafanya nayi. Wasaya wadja, wafanya nayi. Wala wahulwa, demana watsuhudja. Mtangazaji, minuti 10 la utobihwa ni sirikali. Wasaya wadja, wasaya kwadjadja, wafanya nayi, besho wahulwa. Leti majirani, pesa warihiri, norika wa mando, maskini, yeye watangazaji. Wasaya wadja, wasaya kwadjadja, wafanya nayi. Walalo wahulwa. Sha mpartaje, owandru pati wadzima, ninga mwendo mbio. Narende hambapvi. Wasaya wadja, wasaya kwadjadja, wala wahulwa. Hayizo makati yanu, ngaridjo na waswili harumwa ye place ya Hofudhi. Mwambao kwadjadja. Wandru watowe ze khutba. Waonese masikiti yalona mtangazaji Mkomori. Hayizo ndo shukuriya ye hifadhi. Oliho le namna wapviriliyao usiku hama leo. Wahulwa, ninja mdjuwa, na wavumbulwa. Ngaridjo wavumbulwa. Wasaya wadja, wasaya kwadjadja, wala wahuhulwa, wala wahulwa. Hayizo makati yanu, ngaridjo na undjia harumwa eshandza sha huru ili rindjie harumwa ejumba lahe na mshawiri wa Ngazidja. Aronao makati yanu, Bibi Faiza Souley hahisa hahudhuria. Ngasi ndasi naye, ye makati yanu. Apvo inu furaha. Holiho ndjo kaya kadjaka pvanu sudju. Hafanya nayi, ala kulli hal, Faiza hadja, sha tufe kadjadja. Hafanya nayi, sha kayiri ya tawe. Hayizo, mwishiyao le djimbo la pvasa. Oyi Bibi Faiza Souley Youssouf kakadjundra harumwa le siwa la Maore. Hahisa hawaswili. Enregistré. Baada apvo rishiliye déclaration ya bwana mshauri binti Mhadjo. Apvo karibu kwa wakati, directeur karibu fanye hutuba officielle ya shughuli yetu. Wapi? Wapi? Ah. Siku ya leo ritsanganya pvanu hasontsi pia, si watrangazadji, ili ridjisherehi pvwadzima, pvwadzima na wananyasi ma journaliste wahe dunia kamili. Isherehi usiku wa unafasia wahe matrangazo. Leo ndo usiku ikao ma journaliste watsanganyiha ili waredzitso ye hali ikao ndo walio harumwa entsi, ye hali ikao ndo walio harumwa namna ya ufanya hazi ya matrangazo. Karina udjua, halise mahafala yanu, raha ridjatsaha wananyasi waili walio zifungoni, Abdallah Abba Ubeid, watolwa warangariye harumwa ezi hazi. Ngamredjeyi. Karina udjua risherehi usiku wa matrangazo, nasi ngasina wananyasi waili, Abdallah Agwa, Ubeidi, walio zifungoni. Na pvo ngarashelezao ukaya karidjamba si karifanya mapoto harumwa hazi hatru. She mapoto yao ngapvo sharia shahantsiwa. Shafanyiwa 94. Shafanyiwa 2009. Ye sharia wisho she, ye shihukumu ye mapoto yahatru. Ridjariwana harumwa maha 20 ya kamili, rihimisa Commission Nationale de la Liberté et de la Presse. Uwo nde hakimu wahe zitrendwa zahatru za hayina usiku. Uwo nde ya lazimu yarambiye ukaya Abdallah Agwa ngarihuziyao mezi mili, ngarihuziyao mezi miraru hau mwaha, haru ngarihuziyao djahari, tsifanya hazi. Uwo nde ya lazimu wambiye radio fulani ukaya ye matrangazo yahanyu ngao hatwari ya mwentsi, ngaribayao mezi mili mdjirekebishe, haru ngaribayao ha daima. Donc, apvo nga lazimu relewe ukaya, karina udjua leo, maha 20 ya mbwana, yahatru sontsi pia, riredjeziwa wakati wa mercenaires. Kena ukiri. Kena ukiri, ya ukaya ma journaux maili, Masiwa na La Gazette, wafanye hazi yahao, watiye ze titres zahao, magazeti yao yarengwa en imprimerie. Mana iyo kambwa censure. Iyo kambwa censure. Hata ze ndrongoo zadjiri zila, zo kazina dzina harumwa dunia. Mana kazidjaparo fanyishiha. Sisi rambao ndo ukaya, pvanu ma journaliste, wo tsi ndo wenyi ufanya zitrendwa. Eka pvwahimisiwa Commission Nationale ya Salut Public, hau pvwahimisiwa gouvernement parallèle, izo ma journaliste tsi ndo wafanya, izo zifanyiwa, rizamba. Inge kazidjafanyiwa, karidjadjo zamba. Ne preuve ndo ukaya ntsu mbili zifanyishiha. Sha sisi karidjamba ukaya zo ndjema hau zo mbi. Labda ze ndrongoo zidjiri, yo nde hazi yahatru. Na pvo mwarisiye magazeti yao ya tsuroha, sha ze ndrongoo zidjiri ntsu mbili. Yapvo nganunga lazimu waelewe ukaya ma journaliste si tsi ma acteur wahe ze action zidjiri harumwa entsi. Ikale dzahalisi hi, itsi zo mana hatru. Sha nge lazimu rizambe kale dzahalisi, kuna udja urisiya ambe kale dzahalisi na riona kale tsi hawo. Ikao si mndru wa madji, nge lazimu rambe ikao si mndru wa madji. Apvo nge ngarelezao nono ndo ya ukaya ridjo tsaha ye madhwamana wa sirikali wariredjeze zo wananyasi waili walio zifungoni. Mana iyo ndo djo kaka preuve ya ukaya wandru wandjia harumwa hawa ya nyumeni. Ikaza kazidjafanyiha, izo ndrabo. Wandru ngwadjo utawa wendza Ufarantsa. Wandru ngwadjo utawa watsatsaye. Wandru ngwadjo kawahara, wahandziha. Maudu mweka somea gazeti yahatru kana ufanana hindru. Ika katsufanana hindru kwatsi mdjo yahula. Apvo ngeze nafasi za kidemokrasi zindrongoo muhimu harumwa ntsi. Ngapvo ye sura yahe ntsi yahatru. Karina udjo ukubali ya ukaya ze hazi razifanya randzi maha yene maha, rike mengo mine harumwa ye dunia, harumwa usiteze nafasi. Rike wa randzi haru en Afrique. Rike wa handa harumwa ye Océan Indien. Ridje tsena redjeziwa rike mengo mitsanu na mfukare. Karina ukiri. Mana izo nvu zahatru, izo djitihadi zahatru, wo mdjitoleo wahatru, sontsi pia ngarenjiwa harumwa umasikini, ndo rikubali ribaki harumwa umasikini, ndo rifanye hazi. Ngarandzao, nasi ngaridjo shinda riredjei place ya 30, ridje ya 20, riwaswili ho Suède na Irlande walio. Mana izo nde ze ntsi ikao harumwa ze nafasi za demokrasi, wo ndo walo ma premier, ngapvo mlapviyoni. Eka rantsi warifanya hazi zahatru, ngaridjo waswili harumwa ye rang yahe ze pays ziwaniliao ye demokrasi. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Déclaration commune de la Journée internationale de la liberté de la presse. La Journée internationale de la liberté de la presse est célébrée ce jour à travers le monde. La thématique retenue cette année est des médias pluralistes au service de l'information dans un monde ouvert. Aux Comores, l'édition 2019 de la Journée internationale de la presse nous pousse, à juste titre, à revenir sur les multiples atteintes à la liberté d'informer et le nécessaire accompagnement des pouvoirs publics pour aider à une professionnalisation efficiente du métier de journaliste. Le pays vit en effet ces derniers temps un climat de psychose marqué par la peur permanente des journalistes, la multiplication d'actes d'intimidation, la confiscation délibérée des journaux et l'autocensure dans les médias publics et privés. Une telle situation fausse, compromet la liberté d'informer, anesthésie la pensée critique et cause un préjudice énorme au débat démocratique et l'éveil citoyen. Ces 12 derniers mois, des journalistes ont été victimes de menaces verbales et d'atteintes physiques, souvent sans ménagement, de la part des forces de sécurité censées les protéger ou leur offrir un minimum de dignité. Malgré les alertes faites aux autorités, le nombre d'actes et incidents contre la presse et les journalistes en particulier a multiplié, suscitant des interrogations sur l'avenir des métiers confrontés aujourd'hui à d'immenses défis structurels et technologiques. Des stations de radio avaient été fermées au mépris des textes réglementaires. Deux de nos collègues, Abdallah et Oubeidillah, sont actuellement en détention prolongée à la maison d'arrêt de Moroni, alors qu'un autre a fait le choix, Koufail Maïcha, de quitter le pays pour éviter d'ennuis après avoir subi d'actes d'intimidation ciblés. Les actes ci-haut énumérés ont grandement contribué à la triste chute du pays dans le dernier classement mondial des Reporters sans frontières, avec une perte de 7 points entre avril 2018 et avril 2019. L'Union des Comores garde certes sa place de leader dans la région océan Indien, mais elle est passée de la 9e à la 15e place en Afrique. D'autres faits et actes malheureux n'ont pas été pris en compte par RSF et risquent de la faire chuter davantage la place des Comores dans le prochain classement mondial. En dépit des difficultés relevées, des manquements constatés et des insuffisances notées, il ne serait pas juste de cacher certaines réalités dans nos formations et dans notre formation et dans notre exercice de métier de journaliste. Notre profession est très exigeante. Elle nécessite une éthique personnelle et professionnelle. Le journaliste doit refuser la manipulation, ne pas subir les influences diverses et ne pas céder à l'attrait de la corruption. Il doit toujours incarner l'indépendance d'esprit, la rigueur et la responsabilité d'informer. Ainsi, la Journée internationale de la liberté de la presse doit aussi nous aider à poser un regard lucide sur le métier accaparé souvent par une insuffisance de formation et une méconnaissance des règles de la déontologie. Ces défis criants de formation et les violations répétées des grands principes du métier conduisent à des dérapages dont le silence nourrit des controverses qui jaillissent négativement sur la profession. C'est dire que la vigilance s'impose pour assainir, clarifier et sanctuariser le métier de journaliste aux Comores. L'accompagnement des pouvoirs publics, l'appui aux médias en difficulté, le renforcement du rôle du régulateur et la restructuration du corps des journalistes demeurent essentiels pour aider à la renaissance d'une presse à la fois libre et respectueuse des règles établies. Les journalistes, les médias et l'État devraient travailler en symbiose, chacun dans son rôle et dans ses missions définies par la loi. L'un n'est pas l'ennemi de l'autre. Il est du devoir des journalistes d'accompagner la population dans la compréhension des multiples informations souvent contradictoires qui inondent le quotidien. L'État doit faciliter le travail du journaliste dans sa curiosité, dans sa formation et dans la complexité de son métier. Il va de soi qu'il doit aussi poursuivre l'effort d'amélioration de l'environnement juridique et l'investissement dans les infrastructures qui concourent au foisonnement de la presse. Conscients de leurs responsabilités et à l'occasion de cette Journée internationale de la liberté de la presse, les organisations et associations des journalistes comoriennes demandent l'amélioration d'un cadre qui facilite l'exercice effectif du métier de journaliste aux Comores, la libération de nos deux collègues en détention prolongée, l'arrêt de toute forme d'intimidation et des éventuelles arrestations arbitraires, la mise en place d'une politique de formation à l'éducation des médias, le maximum de professionnalisation dans l'exercice du métier de journaliste, le soutien affirmé de l'État dans la survie des entreprises de presse et le renforcement du rôle des missions du régulateur des médias. Cette déclaration est approuvée ce vendredi 3 mai 2019 par les cinq associations ci-dessous. Organisation comorienne de la presse écrite, OCPE, Association Sauti, Association des femmes comoriennes de la presse, AFCP, Section IPF Comores et Association comorienne des journalistes sportifs. Vive l'union des Comores dans la paix, la démocratie et la liberté d'expression. Je vous remercie. Hayizo, mwisho ye hutuba ikao mtolwa ha luha shimanga, mwanamshe hatru, binti. Hayizo apvo, emakati yanu, wadjihudumu wafanya la picha, la picha la upamoja, nurambao photo de famille. Apvo, hata mpaka nda yapvo. Twamimu katsina flash. Hayizo. Naomba Mungu kwangu aweze haina mndru ulo na coordonnées, ni kalimbaye, telefoni, email, kama hadithi zikao, sio kama aweze. Hayizo ila usiku wa hazi wahe mtrangazadji, usa uzia pvanu, sha ama. Sami, kena utsongeza. Ipe mdjomba Sule udjo tolwa lami. Mwanama mdjomba Sule. Marahaba mendji, mwanama Feswali. Sha ngapvo wandru ikao wadjiruhusu usiku wa djana, waonesa ukaya mwendo unu kolo ufanyishiha. Sha karitsina hata haja. Mana ngarishiliya ukaya e tarehi 2 ya mwezi rakanu wo, waswili tarehi 16, rama ngarifanyao grève ya uhusu ye zilongo za sirikali ne mouvance. Sha ngapvo wandru ikao wakodjiruhusu wakwenda harumwa ze hazi izo. Yeka leo ngapvo wandru waonesa ukaya o mwendo unu kolo endelea, yo tsi mastaajabu. Sha ngo Mwenyezi Mungu, wandru wao, riko pvadzima ndasi nao, rifanye hazi inu kamwe wapvendze, wandru waretse piège, ngapvo katrehe yao, ngaripasa watrangazadji, wapasha magari, wandru wisiza we mihono, hodi huko bidi wake pvanu. Sha eka inu ikaya conférence, udjo ka uona wandru wao, udjo ka wadjiruhusu wadjipveha, uliwa tsahela mnarudi. Marahaba mendji, ukaya makati yanu, watrangazadji ngwendao na udjamua. Wali! Watrangazadji ngwendao na udjamua. Makati yanu, tsiwaswiliwa ni mwanama Aliludine. Shama Halilu. Kayiri. Halilu, holiho ndo usiku wa leo unu, huhisi namnadje, holiho ndeze hutuba ikao zitolwa usiku wa leo unu. Marahaba. Hama kamalaanda siku zindji kaya heni mwaha usiku hama leo tarehi 3 mwezi wa mai, watrangazadji wo mtsanyiha pvadzima ili hausherehi e journée muhimu ha daraja ya ulemengu. Journée muhimu tsi hata siti, sha i muhimu ha daraja ya ulemengu kamili, hata wahi, sherehi usiku hama leo. Amwadu kushika Mwenyezi Mungu yakaya, umona ni nafasi, ripiwa autorisation ya ladhimu, ili rifanye journée yahatru, katsina ukaya, rifanyilwa hama ndeheli rikofanyilwa ni mashanga zao, zilo, et cetera. Eze hutuba inu ni kaondo za pangishika. Walio harumwa ulemengu waridungao hapvaha, wadaka uridunga wahentsi. Waishi, waishi eza hamba. Mongoni mwa eza hutuba zika zishindi harumwa nukta mbili. E nukta ya mwando, ukaya matangazo harumwa edaula hatru ya ntsini. Matangazo ya ntsini, motsi ni mtrangazadji tsi nde sisi matangazo ntsini, sha inu nde daula, irulelao, irikizeo, ani, ya ladhimu ilondhiye, ndi yatsongeze matangazo ya ridje dingoni harumwa edaula hatru. Mongoni mwa izo, basi na mbawa za matangazo zikao zibalwa harumwa entsi yinu, Yapvo zo mongoni mwa ze nukta zikao zo kondewa ha daraja ya ulemengu, uka ika zikuza yapvo epvwa yosi. Mongoni mwa izo ngasina watrangazadji waili. Ha masikitifu, yeka ngamwavumbua mutaadi hakuu yakao wanama. Ukaya, travail pvadzima, suka pvadzima, rishi pvadzima, bali, Abdallah Allah. Usiku yaka urengwa harengwa, harumwa mhuu wahangu. C'est-à-dire, mimi rika uhadisi, tsika ufakulwa yeo nkodeni. Yapvo masikitifu. Masikitifu, takriban ngasina mezi ya waza, wananyasi wao, wa makubali. Kartsudjuwa, engwalao, engwalalao. Nyumeni pvanu risho kaya wa ubedi, hali haka Mwali, koshili yahundrane neze taratibu zo kaya, yahundrane no munu wahahe, kika malanda, kika wainda, kidja parihani. Hena namna ikao ndo wasasanyiwa harumwa emagogo. Usikitifu wasaya, ngarelewa ka kidaula, eka mndru hafungwa, haswa tani mtrangazadji. Ha uharakifu, ye uhukumu, eka ngena mavoto yafanya, yahundrane ne hukuma ya ladhimu, ze hukuma zihana mna zindji, sha wananyasi wa randzi lo usiku warengwa hata djongre leo, kartsudjuwa. Ewa hukumulwa, esha wafunga hindrini. O, yapvo ngwa harumwa utabifu. Zo mongoni mwa ze ndrongoo ikao, zikutulwa pvanu, djapvo ko emwa hatru, pvanu, Mohamed El Amir Hazan. Uka pvanu leo, rika handza rifanye présence. Sha kartsu sherehi. Journée hama leo, wakati ikao ngasina wananyasi walo zifungoni hata mpaka dapva kartsudjuwa. Esha wafunga hindrini, kartsudjuwa. Apvo nge, shefu watru, hau rambe fundi watru, Mohamed El Amir, hazamba ndo, yokaya, ngarisherehiwo, hau ridjo sherehi, sha leo kartsu sherehi. Ngaridjao rifanye présence, hapvo yakaya wananyasi, wafungwa. Ematangazo ngo harumwa mashangaza, hata dje hundre leo. Yapvo kapvatsi ye namna ye nécessité yokaya wandru washerehi, na pvo ematangazo yatrilwa goboni, kartsu fanya hazi. Enukta ya pvili ikao yatangaziwa, hau rambe ni ya hukumulwa harumwa mkutano watru wa leo, rishiya yokaya, emaha raru nyo hudja. Haswatan, emaha miraru ya mwiso yanu, ematangazo yatru pvahanu ikao ndo yakawaswili. Yakawaswili daraja pvwakao ulemengu, wakao udjihuzisa. Hata ngapvo wandru wakao wakamwehuzisa pvaka Komori muda hu. Zabari, enamna ematangazo ya kawaida harumwa ntsi yanu. Harumwa emaha mili ya mwiso yanu, redjei dingoni pia. Takriban nukta mfukare, hundra nane, 15. Samahani. 12. Takriban harumwa maha mili. 12, harumwa maha mili ziripvomu, harumwa matangazo yanu. Wakati ikao emaha raru nyo hudja, rikawana, rikahule, odingoni mwe dunia. Riwana hata riwaswili daraja pvwakao ulemengu wakaudotsaha, opvahanu Komori iliyo, washenkeze namna rifanyao hazi, ili wadjifukatsele nasi wawaswili pvahanu rakaya. Harumwa maha mili pvanu, nukta 12 ziripvomu. Yapvo heni mwaha, rikaudatsishiwa nukta 6. Heni mwaha. Harumwa maha mili, nukta 12. Heni mwaha, rikaudatsishiwa nukta 6. Yapvo izo zontsi pia, mongoni mwa ze ndrongoo ikao zikutulwa pvanu. Ritsaha edaula, waribuli, rifanye hazi hatru namna ya ladhimu. Hauka ngariamini ukaya matangazo, inu mongoni mwa ze nyido za daula, zinu mongoni mwa ze nyido za ntsi. Wakati ikao rika riwaswili ye nukta yo, hau riwaswili daraja harumwa emaha raru nyo hudja. Ulemengu pia urikaushiya wadjuwe ntsi yanu. Leo ridja riwaswili daraja, uka riwaswili nukta 12 ziritsao. Eka mwahani, yende hata harumwa mna karti uwo riraelwa, karitsi. Yapvo udjo kautsahe Komori ngena. Ndo udjo kaudjuse matangazo Komori. Halilu. Swala la mwiso, djo kaya ngapvo wandru ikao wadjipanga rangu ndo siku wa djana. Hawandzi harumwa réseaux sociaux, no parana harumwa telefoni ya ukaya sherehi inu ipvulwa. Wandru ikao makufari, rabe majasusi, kangwadjiso kwa watrangazadji. Hukuma hindri ndo wadjo hantsi wandru. Mimi harumwa le suala ilo, mwana mwandzo rangu feswali ngarizidjuwa. Riwono msafara wa mwando, siku rakafanya le bundjilio lahe feti inu, ono kwa watrangazadji wahe ntsi inu, kwadjadja enamna wandru wakauhutaji. Ngamsikitiho, haukaya, enge apvaha, rambilwa ukaya ngapvo shuhuli ilo mahala fulani yahusiana na matangazo, mkirisha ridjo kawindjira hanu warilo pvanu. Yapvo iyo dalili yokaya, hama nde namna wazonesa, ematangazo hau rambe ntsi yahatru ngasina maha mili pvanu miraru, eze ndrongoo pia zihundru ha mbili mbili. Ze ndrongoo pia zihundru ha mbili mbili. Eka wananyasi wawandzi harumwa ze réseaux sociaux. Hahamba ndrongoo pvwekao kazidjalingana, ne sharafa, ne sheo, ne daula yahao, ne hazi ikao ndo inunga. Ngamuamini ukaya, ridjo subuti rambe ko wotso trangazadji. Hauka mtrangazadji usiku hama leo, heni mtrangazadji. Bayi nge nge magobani, Abdallah Ago hadjo handza ke pvanu, ake pvanu. Ubedi hadjo handza ke nge pvanu. Yapvo leo ka mtrangazadji nge huria, kadja hundra ne bahati mbi, yoka hatulwa magoboni, hatulwa magobani. Leo hende hakantsi, handji harumwa Facebook. Ngwandzo wandrongoo wekao kazidjalingana ne sharafa shahe matangazo. Mimi upande wahangu nusaka ehukuma hindri rudjuwani. Mimi eka ngarikubalianao. Eshikao shahe matangazo. Ilazimu ritsatsaue, ritsaue wanadamu wao, hama ndo namna Mohamed Alabiri yazamba pvanu, yokaya pvapangwa katiba, ni hantsi wa mtrangazadji. Udjo utawa, indzia yahe matrangazo, ngena hukuma za uhantsi. Apvo mi tsitsohandza, wandru ikao ndo rahadja pvanu. Wandru ikao ndo walo madhwamana yahe shikao shahatru shinu. Ritsatsaue, ritsaue wandru wao wanike hukuma. Yokaya rikubali yokaya utsi watrangazadji. Hauka mtrangazadji nge pvanu. E mtrangazadji hatsuhandza nge pvanu, sha kadjahundra nafasi nge nusikitifu. Sha wola ulo no huria, yarenge telefoni yahe na crédit, yawandzi ha batani, harumwa réseaux sociaux, wo tsi mtrangazadji wana mrozi. Marahaba mendji makati yanu ngamsengeleyo. Kabla ya Oben narone Sulemana Ibrahim, dzina la Ziko, kao, watrangazadji wa sport, wa sport. Wadjau. Sulemana Ibrahim, sherehe inu ngoihisi namnadje usiku wa leo unu? Heli kaudu ya leo. Marahaba mendji, wana watrangazadji, ikao rizungu usiku wa leo tarehi 3 ya mwezi wa mai, mwaha 2019, ikao usiku ngu harumwa ye dunia, utsaha ye mtrangazadji, yahundrane neze haki zahe. Na ufikiria ukana usiku wa leo, wandru wa urenge he namna ikao nde ya lazimu, baishe ngarudjo kana kapvatsi pvahanu pvwatsosha, wandru ikao medjimbolezo apvala ni mwana mba Oben wandru wahe wasa wadja, wasa kwadja, wafanya nayi. Ika kwadjakana ndrongoo za kawazia, wa utsungeze ike kwadja uka inu wazia kutsotsi kada silao. Itsole mwananyasi Ubeidillah Mshangama na Abdou Hassan, uka wandru djoka na ngona ndrongoo ya ukana tsi kwa shindo djaba na uka wananyasi wangu wa upindizo. Wa mengoni mwa wandru ikao leo ridja pvanu djeri daidia. Na ukana takriban ma journaliste wendji pvanu, ika mndru hadungu leo RFI hata Komori ivubulwa apvo, watrangazadji namna ikao wasamizi wa harumwa, ila namna ya udjitamka harumwa za zahao, mahususu harumwa ze makati za mwiso zinu, harumwa mva ikao ndo ilio. Sha ngamamini ya ukana watrangazadji ni lazimu haina mndru randzi ya mwandoni mndru ya djistei, mndru yake mndru ikao, wambo ndrongoo haina mndru ikao mndru kaishia amini ya ukana zina ndrongoo za ukweli, zina ndrongoo za lawa na mtrangazadji, pvahe ende ya zambe, sha tsi kena tuhuma, ya uka eba ze ndrongoo leo zika zamba, au Faisal wa alfeini, eba zila kwela zila na pvahapvo yaka, wona tuhuma djindji ya ukana wandru wanu handza wado tia balibali. Yapvo nge, harumwa ulemengu kamili, mahususu nda iho Farantsa, ika ngatsuka udunga, na ika ngatsuka udunga, ngapvo ma journaliste wararu ikao leo, wadjoka uhantsizi wa stishihada. Ani, iyo nde namna ikao bidi ke hunu leo ze ndrongoo zo zifanyishiha, au ndo zifanyishiha, sha raha karidja wasuli pvanu madabu. Au ka rione zadjiri Birmanie, rione zadjiri Ethiopie, rione ma journaliste wendji ikao takriban 23 harumwa 2018, leo wanu wawazao 14 na wendji ikao watabishiwa harumwa za zao. Ngapvo ikao harumwa information lazima wandru wasi ngapvo journaliste waonesa kana. Yo udjuwa ukana information ndawo yambe ila ngedjo humfunga. Sha holiho. Information nge lazima wanadamu waidjuwe, yo uyamba. Sha karina uru ani, pvanu ngarisomao eze kweli. Sisi ngasi ma journaliste, sha hata zila mbawa zahatru, raha kazitsina zila ntsida za utsongeza leo haina mndru yadjitowe fidia, haila hazi namna ikao nde ya lazimu, sha ngarisanao muhimu wahatru ndo ukana leo, wa Komori, walio hunu ndani, walio pvondze, ezidjiro, risane, rifanye djitihadi, riwadjulize. Yapvo nge ngamamini ya ukana usiku wa leo, urengo wa fuvu, ni wandru wendji, urengo wa fuvu ni watrangazadji, bali, ma opérateur économique waka pvanu, ma wandru wa ONG mbali na mbali, nana maraya, ikao waka pvanu wadjau rione mba wa hifadhwi ikao randzi wakati la ruha Kartala, hata ridje hunu, warivirilia, warinike nafasi, ridjomba Mwenyezi Mungu ke zitsike pvanu dahi, sha haini wakati mtrangazadji yalona ifurswa, yalona information, yandzo yaitowe, yabudiwa ha unafasi, ha mastehi, samahani, ha adabu, ya mndru bahi. Wana wandru ikao, wadjoka ushilia. Sha waamini ya ukana ze ndrongoo. Samahani, ze ndrongoo ikao, ngazambwao ni mtrangazadji, zila ndrongoo za kweli, zila ndrongoo zitso za ndrabo, bali, ngudjwa utuhumu, ngudjwa urenga, eba pvala kweli, eba pvala ndrabo. Yapvo nge ngamtukaza pvanu. Suleiman Ibrahim, raha wedjakaza kifu. Ye Komori harumwa maha mili. Uka harumwa maha mili, ripoteza mafunvu, ripoteza plasi 12. 12, uka mwaha djana, ripoteza ntsanu, unu mwaha, ripoteza mfukare. Pvwatsina kaya ziwaziwa, ezitrendwa zadjiri ya Ubeidi na Abdalla ika udjuru magobani. Pvwatsina wazi wa mtru wa tufe, maesha, imwa hani ngodjiri lindo ka ye Komori, ngedjoka udjihundra mwa daraja hini. Mwanama Faisal, ilo suala ikao ngolidjuo, lwe hatru sontsi pia. Sha bandi ya mimi nde nakazwa ze micro, ya mwandzo eke ngoni luzisolo. Ilo suala ikao, ye ntsi yahatru, hodji mlifu, inu ketsuandza mndru mdzima, ketsuandza na mimi mtrangazadji bahi, wontsi pia, Wakomori wontsi pia. Haina mndru nge lazimu yadje yanu mtsango hao, ili ye mtrangazadji hao, o utrangazadji uredjei ila sura ya. Sawa na ze ntsi zindru adji tsizamba pvanu, ya ukana nge lazimu leo, tsizamba pvanu fana leo, e gendarmerie. Hawe mba wa hifadhwi, warivirilia randzi Kartala hata udja pvanu. Zike haini wakati. Tsi ndapvo ka ngasina majadiliano, au tsi ndapvo ka ngasina mwendo wa amani. Na pvo ki haina wakati leo emtrangazadji yalona information, yandzo ya idiffuse, yandzo ya yambe, rekane harumwa ze réseaux sociaux, rekane harumwa ze radio, rekane harumwa ze télé, rekane harumwa magazeti ya mandzishi, sha yabuliwa nafasi ya itowe. Yapvo ngamwamini ya ukana, haina wakati yadjo unikiwa e nafasi, yapvo ngamwamini ya ukana zila point ikao zitsoha, ye Komori leo nukutwa 12 harumwa djana, yapvo maudu, ngazidjo uredjei, na pvahe mtrangazadji ya eshelee ya ukana, mimi, tsirenge difa nkuu, ha ukana pvanu harumwa ulemengu kamili, ika ngareshelea weza djiri Rwanda, harumwa 96 au 97, mfikiri wala mwe génocide, sha zila zandisa heni, zandisa matrangazo. Yapvo ngamwamini ya ukana matrangazo, yule quatrième pouvoir ya daula, haina daula itsoka yontsi. Yapvo nde harumwa ulemengu kamili. Yapvo nge leo mtrangazadji hama nda mi, hama nda wa Feni, Feswali, Swadiki, Oven, sontsi pia rilo pvanu. Eke mndru ngena information haishiya, nge lazimu ya itunde nono randze, eba zeno ko zinu kweli. Yene zamba, kazina utamro pvahanu kadha. Yo nde idjo tsongeza leo, la unafasi ya, yo idjo kweza leo, wala maraya, ma auditeurs, ma auditrices, même téléspectateurs, téléspectatrices, no wandru wa ze réseaux sociaux, wadjo amini ya ukana haina wakati mndru kadha, yadjo hamba information kwa namba ya umadjaya, kwa namba ya umafitsi, sha ngwadjo hirenga haina mna ikao ya lazimu ukana, wandru hambe zadjiri juzi pvanu, zahe ukana, ngawandzo wa volcan isi, he ya iranda, wa, ni haina mndru apanikeha. Lazimu ke wakati ule observateur wa hele, ze dhwamana zi, wakaudja watowe noti. Yapvo nge hauba kabisa, au hauzia, makalima ya handru, ya mdjorokesha bashini, ibushile usiku mwema, watrangazadji wontsi pia, wahe dunia, mahususu, no wa Komori, apvo rahundra bahati, na kausherehi leo, amini, au riombe amani no usalama, harumwa undro wahe matrangazo, yarenge daraja juu, harumwa entsi hatru. Marahaba mendji. Wakati yanu, msangale mwananyasi Aubin Rachid kao ngena titre mbili ya ukaya ye mtrangazadji. Aritsena ide raisi wa Heshima Mandela, ikao inu mbawa yahe amani, no sisi nde amani. Aubin, risherehi usiku wa leo unu, usiku wahe matrangazo unu Komori. Sawa ne dunia. Yezo watanabahi ndre na mwa isherehi. Zo natanabahi usiku wa leo unu usiku. Ni mtrangazadji ya kuonesa le bahala nizimrwao. Ndo usiku ya mtrangazadji ya kuonesa le konyo de ya lisiwa. Ndo usiku ya mtrangazadji ya koroha le tsozi lahahe. Ikao lidjo piha ntsuzi zaho. Ngapvo wananyasi watso pvanu, ngapvo walo pvondze, na ukaya mtrangazadji le twaramu yalo nalo, twaramu dzima hwenda mbili. Mtrangazadji ngwandzo inu, mtrangazadji bidi yalelwa. Hauka ye matwaifa ya pvangayo watrangazadji walelwa, wahundru hikima, wahundru misomo, wadjuwa ezi walindao. Hunu yanu mahaba. Mahaba, pole ha mpole, riwaswili. Hauka ze hazi zinu, pvanu mtrangazadji, tsi de urumiwe kalamu yahahe bali. De udjitamko, de ufanye tabuhi. Izo rishukuriao, de ukaya ripviriliwa harumwa amani ridjitamko. Ritowa ye mabahala rilo nayo. Na utsaha wataalamu wahifadhwi ye matrangazo, wabuliye mtrangazadji yambe izo yafikiri. Mtrangazadji we tsi mtrume, ye udjuwa ukosa, ye udjuwa utaliwa, sha ye udjuwa uyekeziwa, ye udjuwa hamba uka tsi djao. Haukaya hunu ulemenguni, ye matrangazo yontsi, ye namna ya pvwao ngayo, de mirekebesho. Na ukaya Ulaya, Farantsa, mafunvu 70 harumwa djana yaho watrangazadji, wao wapangwa Farantsa. Wala harumwa ze université nkuu, wao ndo wakahudja wasomese wananyao. Izo ritsahao, de mahaba yahe ntsi yahatru, do watwaniya wahe ntsi yahatru, do mdjitamko ha nafasi wahe ntsi yahatru. Endziya iyo, ngedjo ushinda ipvwe ngayo ye maendeleo riyahutadjiyao. Mtrangazadji yahundre ye fursa yadjitamke, pvwatsina tisizo, pvwatsina goli. Ngari aminao uka wakati udja, tarehi 3 ya mai, unu usiku maalum, unu usiku wa huria, unu usiku wa udjitamka, unu usiku wa uonesa ye mahoza. Ngarishukuriyao watrangazadji waroha le tsozi lahao usiku wa leo. Yanu mahaba yaho Wakomori. Hauka Wakomori, owindjini hao, wadjuwa uka mtrangazadji nge maskini. Katsina koshi la utowa mba, fetfuze mshuwara wa utowa le djifiri. Mtrangazadji nge harumwa twamaa ndziro. Hauka waho watru wafanye matrangazo, ngarionao wakati warengao ovumzi wahao, hata mba hindru ya hula kayitsi. No, riamini ya uka, ibidi risaidiye ntsi yahatru. Zo rihutadjiyao, ye mtrangazadji yaenshi harumwa twamaa ye damu. Marahaba mendji mwanama. Oh, Aliamira, ulisa ukana pvala, nganya mkontsi, wapvo watrangazadji, kamrerede ndrongo hani hande, boro, watrangazadji, wane hukuma. Ni CNPA. Ilo hifadhwi wandjia wari mtrangazadji wa mrengo wa hukumu wo. Eba kamdja hantsi ikao wandru wanu wadailiwa. Pvanu ngapvo CNPA, wazee wa matrangazo walio. Wao ndo walio na fursa. Eka kwadjashindo djitamka ha fursa na zitrendwa, yapvo ibidi riredjei harumwa emitwalaa ya ladhimu. Ili rishinde rielewe uka mtrangazadji ngena eshumba shahahe. Sawa ne wakala, sawa ne mudai, sawa ne hakimu. Hata ngoono ze foyer zahe zele mama, wadzadze hakuwa wahe majumba hawo. Le jumba lahatru lo hambwa CNPA. Idara ishuhulihanihao no mrekebesho ye matrangazo. Ngaridjo uredjei ha mara ya saya. Rikentsi rihadisi ndo. Ridjo uka emtrangazadji, yo udjo ufanya halafu. Ze hukuma, zo ulawa harumwa ye CNPA. Sisi rilisha mdudu harumwa mezi mindji pvanu, sha ezo riaminiyo ngapvwadjo uka mirekebesho, ngapvwadjo uka mrwaliano, ha faida he ntsi yahatru, hauka entsi yahatru, utajiri wahayo, nde amani, nde maslaha. Na haina mndru udjo uta izingiri mafungu yawo yo mayili, wo hata wane ze ndziya, ngaridjo usana rimregeze ze ndziya za ladhimu ha faida ya nafasi ya wahe Komori, ye mtrangazadji Mkomori. Marahaba mendji Obema, kati yanu ngarikabiliyo mwanamshe hatru mwana Djuma Papa, kao mdzima mengoni mwa watrangazadji wahe radio ne televizio yahe daula ORTC. Mwana Djuma ngao mengoni mwa wanawashe wadjunga ya sawa ne mdrumshe Mkomori, ha usherehi usiku mhuu wahe matrangazo harumwa ye hafla yinu huirenge namnadje? Wala nundu sahari boshe marahaba, watrangazadji wontsi kaundu wahadja washerehi pvwadzima, haukaya haini wakati ridjo tsanganyiha pvwadzima, ngapvo shinda ri hazi inu. Inu hazi ikao yo muhimu, inu hazi ikao idjitafautishao neze hazi ndasaya, hauka inu nde hazi ikao eka leo udja uhundru, utrangaze ukaya wafanyisha ndrongo fulani. Sha ngandzao ufanye matafiti, udjuwe, utsahe wandru wala ni ufanye usawa waheze ze ndrongo zontsi, nurambao équilibre de l'information. Apvo ngamfikiri kana inu hazi ikao haini mndru yaitsungua, udjuwe ze taratibu zontsi, udjuwe fasiri yontsi, haukaya harambushiwa ukaya nge pasao nifanye hazi he namna ze kanuni, he namna ze déontologie za hantsi. Apvo nge sherehi hama nda inu ndo shukuriya, ukaya rikaya uona ze sherehi zapvira, wandru walisa, wandru uka 10, 20. Apvaha, shukuriya ukaya watrangazadji owendji washindi warenge funvu, kwadjadja wontsi pia, uka ngwadjo ukaya lazima pvwake wandru harumwa ze mbawa za matrangazo za saya, sha owahadja kwadjaka washashi, owahadja waheza ledji, waonesa usikitifu walo nuwo, woliho nde namna ye hazi iliyo, haukaya eka rilo angalia risihi daraja ya ntsini haku haku, ndrongo ikao nge tabisha omtrangazadji, hauka mtrangazadji ngudjuo ka inu tsi hazi ikao yo na mapesa, sha inu hazi ikao ngo faidisho ye mwanantsi, ngo tsaho udjuze mwanantsi ili yake hashiri yadjuwe namna ze ndrongo zilio. Apvo eka mndru hadja hadjitana dayo nduka ye hazi uyo kutsuihisi, yaani kutsuifanya ye namna ya lazimu, we utaambiha ye roho, ndo uparawa wala madhwamana ikao ndo warishi, walona ze dhwamana zahatru, rangu CNPA, rangu zikao mbali na mbali za kitrangazadji, wa ritsanganyihe pvwadzima ha handani, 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 handani nde misomo. Hauka eka rendo angalia, owendjini waho wahatru si watrangazadji, karidjenda harumwa ze likoli rasoma, sha risomea harumwa ye majumba ya hazi yahatru. Sha si ukazana ili rifanye hazi he namna ze ntsi za saya zifanyao. Apvo ngamfikiri uka eka haini wakati rishindi rijadidishiwa maarifa, rishindi rihundrane ne maarifa ya lazimu ye hazi inu, ngaridjo ushinda rifanye za saya ikao zende usoni harumwa omva wahe matrangazo. Mwana Djuma Papa, wanu wambo tabu za mtrangazadji. Mfano hindri wadjo towa ze tabu za mtrangazadji zihundrao mtrangazadji Mkomori? Mtrangazadji handani, ngamdjorenga mfano kaya eka leo mwana Djuma hende harumwa hazi, akaya pvahe hazi nurambao, yaani, ligne éditoriale, kweli. Sha yo utsaha uka eka leo tsamba ukaya Faiswali hafanya ndrongo fulani, sha nifanye ze tabu hivi, nitsahe mahakama, eka zidjaza mahakama, kaifanyishiha uka leo, eka mi mwana Djuma, tsidja sende sababu za mndru, raiya, ambaye maoni yahahe, tsidja tsihantsi bavuni, apvo ntsumsaidia. Hauka eka leo, tsidja tsende tsitsahe raiya haonese maoni yahahe. Mkinishiha maudu emndru ya pasiozi habari zile ngudjorenga, ni ngudjoka msomo, yamtsongeze, yashinde yadjuwe ka pvanu ngapvo twaramuo, ngapvo izingiri harumwa mahala fulani. Wa ze journaux zahao ikao, hama de heli ya medali ya miri yazonesa, zila sisi nde ratunga. Sha zila ndrongoo zadjiri, ikao uzonesa, yo nde hazi yahatru. Ze ndrongoo zidjiri ngaridjuzao ye maraya, apvo nge kati ye maraya wende wakentsi waone, madhwamana waone namna ya ufanya ili wahundre shawiri. Yaani hazi yahatru, ndo utsaha rihundre, yaani utsashe wandru, waelewe kaya ngandzao ndrongoo, ngapvo ndrongoo fulani zifanyishihao, ngabidi wandru watsawe warenge hadhari. Mwengo mfano nga juzi, yahe she djumbu shaka uvumia, watrangazadji, mfikiri kaya Haiba FM, ndo watrende waka udjulize koze. Enge waka wazidjuwa wadaza, apvo entsi idjo kairiki. Sha mana wandru washinda warenga ze hadhari zontsi, apvo ke mtrangazadji hafanye hazi yahahe. Apvo mfikiri ukaya, eka rinikwa ze fursa, eka ribuliwa rifanye hazi, he namna ye hazi iritsashiyao, he namna ze kanuni za sharia za hazi, za ye hazi yahatru zitsahao, ngamfikiri ukaya ngapvo hazi ngedjo kana manufaa, e mtrangazadji ngudjo nikiwa ye mastehi ya mla ya mstahiki, pvahe mtrangazadji yadelewa kaya leo, eka hudja hwamba ndrongoo, sha uhundre inu, ani, kene source, maudu ze hidja kheri na mwiso sha ngodjo amba ka aze ndrongoo zinu tsizipvua pvanu, wakayo de he namna ye hazi yahatru itsahao, sha mdru atsidjuwe pvo tasi, hamba apvo djiri ndrongoo fulani, watsina kaya, uhundru ukweli hau udhibitifu wa heze ndrongoo zinu, paro wananyasi watrangazadji, ripare wadjau ye madhwamana wontsi, wafunguo wananyasi kaongo, au harumwa ze lajoli, wadje warangariye, wanike shwabaha SNPA, ne ze zikao mbali na mbali kao, ndo wafanyao hazi pvamodja no watrangazadji, warinike ze hukuma, hauka si udja unikiwa hukuma ne zikao zinu, eka mdru hende kinyume mwa ye hazi, sha mdru unikiwa ze hukuma za mlazimu, ripare wadja wananyasi watrangazadji, haukaya hankonyo ndzima, na rike pvwadzima, rifanye hazi he namna ya lazimu, ili rishinde ridjinike mastehi ya lazimu hamwe hazi yahatru. Marahaba mendji mwana Djuma Papa. Madeli kao, ngamzinu ngao, rienshi.